أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sebab kita kada lawas hidup, satumat aja. Nomor tiga, tanda orang nang hampir kepada Allah. Nomor satu tadi, berbuat baik kepada orang. Nomor dua, mengalah. Nomor tiga, wa milkil asya, memiliki segala sesuatu. Dabitannya di sini kaya. Wah, ini yang menarik nih, sugih ini. Bisi semunyaan bisi. Jadi pabilanya bisi itu kan kada mahandaki lagi. Ini sudah ada pang bisi. Memiliki segala sesuatu. Biasanya kalau orang mengalah dan orang berbuat baik, biasanya Allah mencurahkan akan segala kekayaannya. Nah, di sini jalannya. Jadi selama kita ini balum sifat mangalah dan balum mau berbuat baik sebanyak-banyaknya kada orang, biasanya usaha kita itu macet. Karena apa? Karena kita balum takwa kepada Allah. Nah, kalau kita mengalah, itu satu sudah menurut Allah. Kalau kita berbuat baik ke orang, dua sudah kita menurut Allah. Kalau menurut Allah, berarti takwa. Kalau orang takwa, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah memberi rezeki saling banyakan. Nah, jadi memang usaha kita itu untuk mencapai kepada milkil asya, memiliki seluruh sesuatu ini hanya dengan rahmah dan ra'fah tadi. Akhlak rahmah dan ra'fah ini. Lalu asya itu di dalam milik kita jadi. Nomor empat, wa taqaddusi anil awsafil ghairil kamilah. Membersihkan diri daripada akhlak-akhlak yang tidak sempurna. Seperti pamarah, itu bersihkan daripada itu. Allah kan halim, ya kalo, kada penyarikan. Nah, kita hilangkan sifat penyarikan. Kalau nafsu kita ini emosi itu ketuju banar. Sedikit aja emosi, sedikit aja tersinggung, itu memang sifat nafsu. Nah, orang nang parak lawan Tuhan tidak ada bersih dari itu. Tersinggung tidak ada lagi. Buruk sangka tidak ada lagi. Dan lain-lain daripada sifat-sifat nang buruk-buruk. Ini masih buruk sangkanya tinggi banar voltasinya. Tersinggung tinggi voltasinya. Marah dan penyarikan tinggi voltasinya. Kada bisa parak lawan Tuhan. Walau pina bakaramat, itu ngarannya istidraj, lanjuran. Nomor lima, wassalamati minha. Menyelamatkan diri daripada akhlak-akhlak nang buruk tadi. Kenapa jadi taqaddus lawan salamah dua? Nah, taqaddus ini berusaha untuk membersihkan daripada sifat nang buruk-buruk itu. Kalau salamah, Tuhan nang membersihkan tanpa inya berusaha. Nomor enam, tanda urang nang bapangkat di sisi Allah, nang hampir lawan Tuhan. Wa i'ta'il aman. Kada mau manyakiti urang. Kada pernah tangannya manampar, kada pernah tangannya memukul, kada pernah. Batisnya meninjak, kada pernah. Memberi keamanan. Nah, itu. Jadi kalau bini aman. Jadi kadada bininya nang katulahan, kadada anaknya nang kawalat, kadada. Karena inya memberi maaf. Itu i'ta'il aman. Jadi lalu urang kada percaya itu lain wali jar. Buktinya indah tuhuknya mahantam sidin kadada katulahan, sidin kalu maamanakan. Maamanakan jar sidin nyawa nang mahantam unda, tang itu nang wali, unda lain. Di balik sidin. Urang nang mamusuhi sidin dianggap sidin wali. Macam apa ikam? Di macam apa perhatian ini yuk? Coba Nabi Muhammad telah diganggu urang, ujar sidin, mudahan Tuhan memberi rahmat lawan saudaraku Musa. Musa itu diganggu urang lebih banyak dari aku, padahal nang banyak diganggu Nabi Muhammad. Ujar sidin, tabanyak Musa. Berdusta lah Nabi? Kada, cuma perasaan nang kaya itu tadi tah. Nang mengganggu itu dianggap wali, padahal wali lah babujuran. Ini sifat nang luar biasa ini. Kalau kada lawas kita bakarubut kada tahu. Lawas dulu hanya kita tahu. Wah, ini iya ini. Ini iya ini. Asli loh. Sakali dikarubuti lawas-lawas sakalinya. Hara panimburuan banar. Hara sakalinya anu panyinggungan banar atau panyarikan banar sakalinya, sakali diparaki. Eh, lain. Asalnya sangkan iya, sakali lain. Nah, ini ngalih banar, sangkanku upih, sakalinya hanau. Sangkanku putih, sakalinya panau. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nomor 7, wal ittila'i ala haqaiqil umur. Jelas melihat akan hakikat segala perkara. Nah, ini sidin kada membaca apa hakikat segala perkara. Karena sidin kada membaca di sini, cuma nang ditulis sidin, wali-wali itu melihat akan hakikat segala perkara. Sidin kada memadahkan hakikat perkara itu ini, kada ada. Karena ini termasuk ilmu kasyaf nang kada boleh dibuka dan ditulis. Jadi semua wali-wali itu melihat akan hakikat sesuatu. Ya kada kawa ya dikisahkan, kaya itu tuh pang udah. Ini masing-masing rahasianya wali. Nomor 8, wa uluwir rutbah, dan tinggi martabatnya. Misalnya presiden lawan MPR, biasa kan nang maangkat, nang maampihi presiden itu kan biasa MPR ya kalo, lawan DPR ya kalo. Ya kalo, DPR dulu hanyar MPR, hanyar gugur presiden itu, hanyar diganti lawan nang lain, itu kalo biasanya. Jadi mun batatinggian martabat, tatinggi siapa ya? Tinggi DPR, MPR, itu kalo daripada presiden. Nah, ini urang wali-wali ini tinggi banar pangkatnya. Tinggi pada DPR, tinggi daripada MPR, tinggi daripada presiden. Itu nang disebut karismatik. Itu nang disebut wibawa. Itu memang ada di sifat Allah dan turun ke Rasulullah dan turun kepada waliullah. Nah, itu. Ini adalah mauhibah. Sebagaimana Habib Abdullah Al-Idrus, itu ada bisi anak namanya Abu Bakar Al-Adani. Sidin bakasidah, "Hadhih mawahib laisat bil makasib, ya hasidin, ya hasidin." Bermula wibawa unda, karismatik unda ini adalah hadiah dari Allah. Bukan unda nang mausahainya. Jaka unda mausahainya, nyawa turuti gawian unda dapat jua. Ini nyawa menuruti gawian unda malah diulu-ulu urang. Memang mawahib barian Allah bukan diusahai, laisat bil makasib. Ya hasidin, hai orang-orang nang iri dengki kepada unda. Lalu ujar anak Idrus baucap, "Wa mithluna ya hasidina yuhsad, dzubul ana mahzuzul ana. Bubuhan unda ini bubuhan nang dihirii urang. Tapi nang mahirii itu akan susah. Akan diberikan susah. Wa imma di akhirat susahnya, wa imma di dunia, wa imma kedua-duanya. Sampai kepada akhir Asmaul Husna. Napa pahabisannya? Yo. An-Nurul Hadi, Al-Badi'ul Baqir, Rasyidus Sabur. Ya kah? Sabur kah pahabisannya? Nah, sangat penyabar. Nah, itu sangat penyabar. Dibari penyakit. Napa misalnya kepala sakit, sabar. Balum tuntung kepala sakit, parak sakit, sabar. Kamudian makan kada kawa, guring kada kawa, minum kada kawa, sakitnya non stop 3 bulan, sabar. Dicelakinakan oleh Marina, sudah talu kali dikira habis umur, sakalinya masih hidup. Kamudian pulang handak minta haragu, doktornya kadada. Dikirim ka Banjar, doktornya pun kadada. Dikirim ka Surabaya, ujar Surabaya kadada harapan hidup. Datang wali, operasi, insya Allah hidup aja. Nyawa adakah sudah melihat surga waktu bangun? Kadada. Ya, operasi sudah. Operasi pulang parut, ditatak pulang parut, sabar. Balum tuntung parut nitu lagi bujur, ginjal pulang. Balum tuntung lagi ginjal, gombong pulang parut. Balum tuntung gombongnya lagi, manggah pulang nang datang. Bahinak sasak. Balum tuntung nang ini ada pulang macam-macam. Sabar terus. Bapak-bapak, kita sekilas. Inna wajadnahu sabira, ni'mal abd, innahu awwab. Ujar Tuhan, Ayub, kami sendiri, ujar Tuhan, melihat Ayub ini memang urangnya penyabar. Urangnya penyabar dan selalu kembali kepada kami di dalam setiap hal ehwal. Sedikit riwayatnya. Nabi Allah Ayub rumahnya bagus, bininya tiga, di antaranya Siti Rahmah ngaran. Anaknya ada, baik-baik rupa. Hartanya banyak, muridnya pun bertambah-tambah. Iblis melihat nikmat nang kaini lawan Nabi Ayub, lalu hiri dengki. Karena hiri dengki, iblis main ilmu hitam. Lalu dikerjainya Nabi Ayub, lalu Nabi Ayub sakit. Mulai sakit kepala, sakit mata, sakit telinga, sakit hidung, sakit gigi, sakit parut, sampai kepada buruk awak baulah. Setiap kali datang penyakit, alhamdulillah. Setiap kali penyakit, alhamdulillah. Sarik banar iblis, muha nyawa jar iblis, limbah unda gawi, alhamdulillah, unda gawi pulang, alhamdulillah, unda, alhamdulillah, sabar banar nih bangsat ini, ujar iblis. Jadi iblis tu sarik banar melihat urang baulah rumah, nukar motor, duit banyak, bini tiga, anak baik rupa. Iblis sarik banarnya. Mudahan di Martapura jangan ada iblis, hantu aja. Lalu digawinya, nah ini ngarannya yang disebut dokter non midis. Nang kada kawa diobati lawan dokter, kada kawa. Ini non midis. Ini daripada iblis. Sesudah itu tadi sidin garing. Limbah garing, iblis maumumkan, menyerupa nang kaya pamarentah, menyerupa kaya dokter kesehatan. Padahal iblis pangumuman, bahwa Ayub mempunyai penyakit yang sangat menular dan mematikan. Wajib Ayub diusir dari kampung. Wassalam, ujar Iblis. Nang ngaran menyerupa kaya dokter nang spesialis maumumakan, lalu Nabi Ayub diusir, kada boleh tinggal di kampung. Lalu bini sidin dua ikung kada umpat ka hutan. Anak sidin tinggal, harta lawan rumah tinggal. Mbah siapa nang mangawali ka hutan sudah nang buruk awak nini? Bini sidin nang bangaran Siti Rahmah. Kada kawa aku, jar Siti Rahmah, lamun kaini kadada nang maharagu lakiku nini. Kasian inya. Ha, cucuk ngarannya Rahmah, pangasih panyayang. Nini nang maharagu laki nang buruk awak nang ini. Dibawa ka hutan, diandak di tanah, ujan kaujanan, panas kapanasan, kadada rumah, kadada lampau napa-napa. Ini sedikit aja kisahnya lah. Melihat laki ni kahausan, kalaparan, aku mintu jua. Gagawaian ni ka kampung turun. Turun ka kampung, babaya di muhara kampung, Iblis pulang manyarupa nang kaya urang pajabat. Nah, Iblis bisa manyarupa pajabat. Eh, ahli kampung semua, ini urang nang takena penjangkit penyakitnya, yaitu Rahmah, kena penjangkit daripada Ayub, akan masuk ke kota. Maka terserah nyawa nang kaya mapa, ujar urang. Dapat banyu, kada dapat makanan. Manapa nang dikinum? Wayah ujan ditanai, lawan tangan dikinumakan lawan laki. Wayah rumput tumbuh, pucuk-pucuknya dihancur-hancurakan lawan tangan, disuapakan ka laki. Nang kaya mapa Nabi Ayub satiap kali macam-macam tadi? Alhamdulillah. Enggak, alhamdulillah. Ujar bini, kada kawa ulun cariakan, ulun meninggalakan pian dulu lah supaya ada makanan minuman. Alhamdulillah. Nah, ulun datang kada dapat makanan minuman karena diusir urang, kada boleh ulun ke kampung. Alhamdulillah. Jadi kita nih menunggu hujannya dulu, kada kawa nang diminum napa-napa. Alhamdulillah. Nah, ini rumput karing lagi, jadi kada kawa nak mencariakan pucuk-pucuknya. Alhamdulillah. Uma, jar Iblis, bangsat banar Ayub ini, penyabar banar, mengalah terus, mengalah terus, mengalah terus. Coba ya kasih berdoa, ya Allah, hancurakan kampung itu rataan nah, nang musuhi ulun. Doa urang nang didolim tu kabul, urang kafir, apalagi urang nabi wali nang berdoa maginnya kabul, tapi kada mau kaitu, sifat-sifat wali kada kaya itu, kadada nang ganas, kadada, kadada nang buas tu kadada, kadada. Kemudian Iblis menyerupa pulang. Menyerupa. Ujar Iblis, "Eh, rumahnya Ayub ini lawan hartanya, anaknya nang di rumah lawan bininya di rumah, ini dikhawatirkan kalu pina ada virus-virus nang mematiakan di rumah sini." Bah, macam apa, Pak? Ujar Iblis menyerupa manusia. Bakar! Lalu sakampungan membakar, maka mati bini sidin nang tertinggal dan anak sidin. Harta sidin, motor, ya kau ini kan habis semuanya terbakar. Urang kampung nang maasi pender Iblis tadi, inya hiri, Iblis hiri. Urang hiri ini pian mambakar harta urang, mahabisakan, bah, urang hiri tadi tu. Luar biasa penyakit hiri dengki ini, bahayanya. Urang sigar digaringakannya, urang sugih dihabisakannya harta urang. Bah, urang hiri dengki ini bilang, ngalih banar, munnya ada nang hiri ini ngalih banar. Oleh sebab itu, mudahan rumah tangga kita nah dibersihkan Tuhan daripada sifat hiri dengki. Kemudian Iblis menyerupa kaya sasuruhan Nabi Ayub datang ke hutan. Ayub, urang kampung nyawa mambakar rumah nyawa. Akalinya nyawa pang pian. Nabi Ayub, rumah pian dibakar urang kampung. Inya menyerupa kaya sasuruhan. Supaya Nabi Ayub ni, ah, sasuruhanku nang datang membawa kabar, rumah pian dibakar urang, anak pian, bini urang, bini pian, harta pian habis. Napa jawaban Nabi Ayub? Alhamdulillah. Nah, kita potong aja panjang kisahnya, lamun handak nang sepanjangnya silahkan pian mainjam atau mencari kitab ngarannya Bada'i'uz Zuhur. Bada'i'uz Zuhur. Ba dal ba alif bada. Itu amjah lawan ain. Bada'i'u, lalu az-zuhur, alif lam zai ha waw ra. Ngaran kitabnya kira-kira sekilan itu nah. Kisah Sabru Ayub, sabar Nabi Ayub. Itu kalau orang garing-garing tuh bagus bisi kitab itu diperiksai. Nang kaya apa Nabi Ayub sabarnya? Kenapa garang? Karena Nabi Ayub itu mengandung Nur Muhammad. Nah, di sini Nur Muhammad ini nang dikaya Nabi Ayub ini nang kita periksa. Sifat sabar tuh dari Nabi Muhammad, dari Nur Muhammad. Fama min khalqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Sabar nang kaya Nabi Ayub tuh asalnya dari Nur Muhammad. Nah, itu pang kisahnya. Lalu ujar Tuhan, "Inna wajadnahu sabira." Unda sudah mauji macam-macam ujian, dasar panyabar banar Ayub ini. Ni'mal abdu, sabagus-bagus hamba unda. Iya inya. Innahu awwab, inya ini selalu alhamdulillah. Luar biasa. Luar biasa. Riwayat ini luar biasa. Kitabnya Bada'i'uz Zuhur. Bismillahirrahmanirrahim. Sambil Nabi Ayub mambuangi penyakit nitu, ulat-ulat di awak, bini sidin membantu Siti Rahmah. Ujar Nabi Ayub, "Rabbi inni massaniyad durru." Ya Allah, ulun ini takana penyakit. "Wa anta arhamur rahimin." Rabbi inni massaniyad durru. Rabbi inni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, ulun ini nah ada penyakit, tapi ulun yakin pian paling kasih sayang. Limbah sidin membaca nitu, napa ujar Tuhan? "Fakashafna ma bihi min dur." Maka unda baikakan penyakitnya. "Wa atainahu ahlah." Unda hidupakan bini-bininya dan anak-anaknya. Harta-hartanya unda bulikakan. "Wa mithlahum min rahmatan minna." Malahan unda tambah gandanya daripada nang dahulu. Rupa Nabi Ayub lebih cantik dari nang dahulu. Bini sidin lebih cantik, anak sidin lebih cantik, harta sidin lebih banyak. Ini berkat sabar. Mbah iblis nang kaya mapa? Halulungan iblis. "Eh, anak buah unda, anak cucu, kanapa nyawa kada nulungi lawan unda? Tolol banar barataan ini. Ni Ayub menang sudahnya, berhasil." Ini nang kalah lawan iblis. Jadi iblis tu kalah lawan urang nang bakalah. Lamun kita ni mangalah aja inya, kena kalah aja inya. Nya mati takajut aja. Iblis tu mati takajut. Pian lawan bini tasipat mangalah aja lah, ingatakan lalakian lawan bini tu mangalah. Insya Allah inya kan mancariakan pulang nang anum. Bah, Guru Usup pina sigar banar. Wa kullu hadza minal haqqil wadih. Bermula semua nang aku ceritakan ini adalah benar dan jelas. Artinya sifat-sifat wali itu menurut Nabi, Nabi menurut Allah itu jelas aja. Wal kalam alaihi tabyinul haq. Lamun kita jelasakan lagi, itu namanya menjelasakan nang benar. Salah lah? Nang benar dijelasakan salah lah? Kada. Insya Allah ta'ala jelas. Dan selain dari tabyinun lil haq, wa tahaddutsun bihi. Wa tahaddutsun ataf kepada tabyinun. Tabyinun lil haq wa tahaddutsun bihi. Dan mamandirakan nang benar. Kalau nang benar dipandirakan, salah. Nah, li'annal fakhra fid din manfiyun bi nafyi syari'il amin sallallahu alaihi wasallam. Karena masalah agama, menjelaskan agama itu lepas daripada menyombongkan diri. Menjelaskan agama lepas daripada menyombongkan diri. Jadi setiap orang yang menjelaskan kebenaran tidak ada bersifat sombong. Bahkan orang yang menjelaskan kebenaran itu menyatakan akan nikmat Allah. Kan biasa orang tuh kalau orang berbicara dengan yang benar, selalu dianggap orang bersombong banar itu ya. Bagak banar aja, padahal kada. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa in qasada qasid fahuwa mukhti'un," haitsu asbata nafiyan. Lamun orang itu di masalah agama menganggap bahwasanya orang yang menerangkan kebenaran itu bersifat sombong, maka ia menentang akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, idh qala sallallahu alaihi wasallam, "Ana sayyidu waladi Adama wala fakhra." Aku ini sayyid daripada manusia dan tidak ada masalah sombong. Aku ini sayyid dan aku berkata itu bukan sombong, memang benar. Nabi itu sayyid, memang benar. Jadi kalau orang mengatakan unda ini sayyid, tapi benar, itu kada sombong. Nang sombong itu orang mengatakan nang salah. Nafal fakhra wa bayyanal haqqa wa azhara ni'matallahi alaihi wa tahaddatsa biha. Coba lihat Rasulullah menghilangkan sifat kesombongan, menyatakan yang benar bahwa dia adalah sayyid, dan menyatakan dia diberi Allah pangkat sebagai nikmat, yaitu sayyid. Jadi apa salahnya kalau urang nang ahli pidato atawa khutbah atawa dai buati sayyidina waktu Nabi Muhammad, sayyidina Muhammad, buati Rasulullah. Coba lihat urang-urang nang baadab lawan Rasulullah, urang nang menurut Allah Ta'ala, musti babuat Rasulullah, musti babuat Sayyidina Muhammad. Kadada nang Muhammad, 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 Muhammad tu kadada. Lamun urang baadab, lamunnya kadada Sayyidina, kada Rasulullahnya, kada usah umpat. Bujuran kada usah umpat. Sebab kada memakai akhlak Allah. Coba lihat Allah Ta'ala. Laqad kana lakum fi Rasulillah. Tuhan menyebut Rasulillah. Laqad ja'akum rasulun. Bah, wa ma Muhammadun pang ja Muhammad. Coba putingnya, wa ma Muhammadun illa rasul. Jadi nang Sayyidina, nang Muhammad, Muhammad aja kada usah diumpati. Nang kaya mapa aja pian dasinya harat, nang kaya mapa kacamatanya harat, pabilanya Muhammad, Muhammad, tatinggal Sayyidina Rasulullahnya, anu kada usah diumpati pintangan situnya, pintangan Muhammadnya nang jangan diumpati. Itu anu pintangan nang lainnya nang bagus-bagusnya umpati aja. Nya manusia ni ada bagus ada kada, model pohon kayu tadi jua ya kalo. Nang bagusnya diturut, nang kada bagusnya kada umpat. Dan ulun minta kepada hatib-hatib nang ada mengaji hari ini, waktu ikam baca khutbah nitu, Sayyidina dibuati, Rasulullah dibuati lah. Itu.